Cynthia Waũsĩ Kĩoko kuma Masongaleni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, mũmanyĩw'a waemetwe nĩ kũthi kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ, ĩndĩ atetheew'a nĩ ũmwe wa ngoo ya ũlau nĩwakũlya ala mena ũtonyi makatetheeasya ala mate naw'o kũkwata kĩsomo. Waũsĩ ĩtina wa ũkwata ũtethyo aendie kĩmanyĩsyonĩ kya Karatina University na aendee ũkwata ũtũĩka ũla ũmũtetheesya kũkwata wĩa kwĩtethya, kũtethya mũsyĩ wake na kũvĩndũa ũtũi wake. Tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo kĩsionĩ kĩĩ Kennedy Mũlinge ũkũtũelesya, Waũsĩ ona kũtw'ĩka ndanamba ũmina masomo, nũtonya ũthũkũma mawĩa kĩvathũkany'o kwa oyu na kwĩtetheesya maũndũnĩ kĩvathũkany'o na kũtethya mũsyĩ wake. Kennedy nũkũtũelesya mbeange. Nĩ visa ũla ũtũthokisye kambunĩnĩ ũla wĩ mũsyĩnĩ ũũ wa Nairobi, na vala Cynthia Waũsĩ wĩthĩĩtwe aithũkũma kwa myei ĩna kũvikĩa oyu. Ĩtina wa kũmina mwaka wake wa mbee kĩmanyĩsyonĩ kya Karatina University mwei wa kana mwakanĩ ũũ, vala wĩthĩĩtwe aisomea kosi ya walimũ. Ngewa ya Waũsĩ yavikie wandanĩ kwĩsĩla kameme kaa ka Mũtongoi TV mweinĩ wa 10 mwaka mũvĩtu ĩtina wake kũmina kĩlasi kya Form 4 na kũkosa fees wa kwĩyũnga na university. Vala mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua walikile katĩ na athana kũũngamĩa kĩsomo kyake kyonthe kya university, kĩla kyaĩ kĩnatiwa ĩtina na mwei ũmwe wa thoola ũnengete Waũsĩ kĩthito kya kwĩka nesa nzikaĩonĩ sya kumya mũsyĩ woo kuma mũtondonĩ wa ũkya. Ethĩĩtwe mbĩvĩa fees for the whole academic year. Actually, ndikwenda ũkengana, but ndyaakoma nzaa sua ona ũmwe. Masomo pia yamekuwa mazuri. I've been working hard. I promised never to fail him, and I'll still keep on fulfilling that promise. Yeah, nĩkĩte bidii, ndikamũfail na ndikavalũkye andũ ma mũsyĩ. Mwaka ũmwe ĩtina wa ngewa yake ya kũtũla ngoo, ndoto ya Waũsĩ ya kũvĩndũa mũsyĩ woo na ĩngĩ kũtetheesya amanyĩw'a ala maemiwe nĩ kĩsomo kumana na ũkya yoneka yambĩĩsye kumya kyeni kwa vaasa. Ĩtina wake kwĩthwa katĩ wa amanyĩw'a mainyiva 20 ma universities ala matetheeiw'e nĩ mũsomi ũũ, Doctor Maurice Wambua, kũkwata mawĩa makambuninĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Nairobi, vala Waũsĩ yu nĩ mũthũkũmi wa kũthokya aeni kambuninĩ ũũ kũvikĩa oyu, ĩtũelesya nĩwĩthĩĩtwe ayĩũngamĩa ĩmwe wa ngalama sya mũsyĩ woo kĩvo kĩsomo kya ainawa make ala me primary na secondary. Na ũngĩ eweta yu nũtoetye kũũngamĩa ngalama sya maũndũ make ma kĩmbene mwakanĩ wa kelĩ wa kĩsomo kya university. I'm working as a receptionist. Yes. So, life pia kwa job imekuwa nzuri. Nĩthĩĩtwe ndithũkũma for 4 months now, na nĩnĩĩvawa. Yeah, I do get paid, na mbesa isu nĩsyĩndetheeasya, like, ndisyoka sukulu, nditha ndi need kwĩtya pocket money, sitasumbua wazazi nyumbani, ndimetya pocket money. And then, wĩa ũno nũndetheetye, nũndũ yu ketha ti wĩa ũno nĩthĩa nĩ mũsyĩ nĩilye mana idle, ndithiũũka kuku. Ona juniors ala me mũsyĩ, nĩngũma support, nĩngũtetheanĩsya na asyai makwa vala necessary, tũka support ala mekwenda ũtethyo. Nthĩnĩ wa myaka ĩtano yũkĩte, Waũsĩ aenony'a mũĩkĩĩo ndoto ĩĩ yake nĩ kwongelanga kyeni kũmũlĩkĩla andũ aingangĩ. Nĩnĩkwatĩte experience, ngakwata public speaking skills. Like, ona ti lasima namina fourth year ngathi kwĩka kũthũkũma course ĩla nĩsomete. Yeah, like, from right now experience ĩla nĩ nayo no nĩke wĩa ũngĩ, ti lasima ngathi kwĩka teaching. Wĩto wake ũtiala kwĩtha no ũmwe wa andũ ma ngoo sya ũlau, na mũno atongoi ala manengetwe ũtonyi nĩ mwene nthĩ kũmĩa ndoto ta ii nĩ kana kũendeea kũkitana na yĩimũ ya ũkya, nzaa, na ũtumanu. Wamina sukulu na wĩ mũvĩtu, ndũkekale, ndũkavindĩĩsye na ndũkakĩe. Just speak up. Kwĩ andũ me kũũ nza me willing kũũtetheesya. Speak up, sema shida yako, and I'm sure kuna watu watakuwa wako ready kukusaidia. Then I am also requesting the leaders, Makueni County leaders, they should take these cases with a lot of seriousness. Aithie, nĩtwongeleela literacy levels kũya mĩsyĩ, nĩkwĩtha